uZiya uthe akomelela yaphakama inhliziyo yakhe. Umphulaphuli yimbi lento yokuphakanyelwa inhliziyo ngenxa yensikelelo oyinikwe nguThixo. Qonda kakuhle okokuba uThixo ukusikelele ngenjongo yokuba nawe usikelela abanye, hayi okokuba uphakame. Abantu abomelezwe basikelelwa nguThixo kunzima nokubabulisa, babhabhe emafini kudele kwindawo yokunyathela. Ewe bantu kwethu, wabanjalo uZiya uthe akomelela yaphakama inhliziyo yakhe. Ewe namhlanje sijongene nezimilo eziguqukayo. Mhlangamini umuntu enikwa isikhundla asuke endaweni yokubiza abantu ngohlobo ebebabiza ngalo, ngoku aguqula indawo yothetha. Ewe bantu kwethu, mhlangamine kukrweca athi hey kuwe unyanzeleko kokuba uguqe kuba inene uthe akomelela yaphakama inhliziyo yakhe. Olumelelo ke oluhamba newonga, ewe bantu kwethu, lunempawu zentswela mbeko ngqeqesho. Ezimpawu baninzi abathe babehlonipha izimilo zabo ngengathi unganyathela kuzo wasula inyawo, kodwa ngoku ewe bantu kwethu banikwe into nguThixo inene. Ezo zimilo mphulaphuli, inene ezo zimilo namhlanje zizimilo ezirharha othi xa uthetha naye ngengathi uginye ukhala khulu ngenxa yezimilo zabo. Ewe bantu kwethu, wabanjalo uZiya uthe akomelela uZiya yaphakama inhliziyo yakhe. Mphulaphuli, ukunikile uThixo iwonga, kodwa lumkela inhliziyo yakho ingaphakami. Ewe bantu kwethu, ingaphakami. Uthi umbhali waphakama uZiya wathi waphakamela noThixo ngokwakhe, ecinga okokuba akukho nto uThixo angayenzayo ngaphandle kwakhe. Walibala okokuba sizizimvu ezenziwe nguye nezaluswa nguye. Mphulaphuli, okokuba unesikhundlana noba kusemsebenzini, qonda kakuhle okokuba izikhundla ezi ziyaphela. Ungaphakami kakhulu ngoba abo ungababulisiyo namhlanje uza kubadinga mhlangamini sivuthulukayo eso sikhundla. Ewe bantu wethu, kunjalo esika uZiya nankuya ngapha kwesibingelelo ethe tatsalala kulaa ndawo. uIsaya emjongile ephalaza inyembezi ethi inene. Ndimbonile uThixo akayonto yodlala. Mphulaphuli, akhona amadoda eMzantsi Afrika ebenezikhundla esoyikeka kugqibelisa kuqala wona ukuthetha. Ewe kunjalo, kodwa namhlanje sifuthulukile ezo zikhundla angangabulisa abo ebebengababulisi. Mphulaphuli, uThixo makakusikelele, kodwa wena uxanduva lwakho bophelela inhliziyo yakho esibondeni ukuze ingaphakami. uZiya uthe akomelela esomelezwa ngundikhoyo. Ewe bantu kwethu, yaphakama inhliziyo yakhe. Mphulaphuli, lumka ingaphakami inhliziyo yakho. Mhlangamini iphakamayo ilawule. Athi umbhali lento inhliziyo ingumkhohlisi, isuka ikhohlise nomniniyo. Injalo inhliziyo, ngakumbi xa unesikhundlana iba ngathi usinikwe kuba wena ukrelekrele ukudlula abanye. Ulibala okokuba kwasisikhundla ukuso ebekhona obelapha yaye na uza kumka kusuke kubekho omnye. uZiya wayecinga okokuba uyikumkani epheleleyo ekungena kubakho kumkani ngaphandle kwakhe yelizwe likaThixo. Walibala okokuba kule ndawo kuyo bekukho uyise, ewe oyimvoco ukululeka oku. Ewe bantu kwethu, kunjalo
kunjalo inene uthe akomelela ke ngonze yaphakama inhliziyo yakhe. Mphulaphuli, nali icebo endikunika lona namhlanje, zama indlela yokokuba impakamo yakho ewe xa ikomelezile uThixo ihla kancikane, ihla kwakhona, uhle kwakhona, ngoba inene uthe akomelela uZiya yaphakama inhliziyo yakhe. Ukuphakama kwenhliziyo sisiqalo sokuwa komuntu omelele njalo. Ewe kunjalo